Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Cyfuniadau, trynewidion a thriongl Pascal. I set o'r thrychau, edrychwn ni'n gyda ar timau a medalau sy'n cael ei roi. Dychmygwch bod gennym 8 athletwr. Maent yn rhedeg ras sawl gwahanol canlyniad sydd ar gael os oes medalau, aur, arian ac efydd ar gyfer y 3 cyntaf i'r llinell. Dychmygwch yn lle hyn ei bod yn dewis tîm o 3 allan o'n set o 8 athletwr. Ydy hyn yr un peth a'r senario cyntaf iddyn ni? Wel, dechreuwn gyda medalau. Ar gyfer y medal aur, gall unrhyw un o'r 8 athletwr ei ennill. Wedyn, ar gyfer y medal arian, dim ond un o'r 7 sy'n weddill sy'n gallu ennill. Ar gyfer y medal efydd, dim ond 6 athletwr sydd ar ôl sy'n gallu ei ennill. Felly golygu'r hyn, mae cyfanswm y canlyniadau posibl ar gyfer y medalau hyn yw 8 am yr aur, lluosi 7 am yr arian, lluosi 6 am yr efydd sy'n rhoi 336 i ni. Dychmygwch mae un canlyniad posibl yw Afa yn cael yr aur, Beca yn cael yr arian a Cadi'n cael yr efydd. A gallwn hefyd gael Afa i gael yr aur, Cadi i gael yr arian a Beca i gael yr efydd. Mewn gwirionedd, mae yna 6 ganlyniad posibl ar gyfer y medalau a bydda'n rhoi i ni yr un tîm o 3. Felly 3 tîm gyda A, B a C ni'n gallu cael hwn mewn 6 gwahanol ffordd. A, B, C, A, C, B, B, C, A, B, A, C, C, A, B a C, B, A. Nawr mae'r 6 gwahanol cyfuniad o'r un tîm gyda ni, ond yr un 3 person sy'n ynddo fe. Ffordd da o feddwl am hyn yw i ddweud bod gennym 3 dewis ar gyfer yr aelod cyntaf, 2 ar gyfer yr ail, a wedyn bydd yr un ar ôl ar gyfer y trydydd. Felly dyma ni, coeden tebygolrwydd, felly dewis cyntaf A, B neu C. Os da A sydd wedi cael ei dewis cyntaf, ni'n gallu cael B neu C yn ail. Os da B sydd wedi cael ei dewis gyntaf, ni'n gallu cael C neu A fel yn ail. Os da C sydd wedi dewis cyntaf, ni'n gallu cael A neu B fel ail. Os da A oedd y dewis cyntaf, B yr ail, dim ond C sy'r ôl. Os yr A sydd gyntaf a B oedd yr ail, a C oedd yr ail, dim ond B sy'r ôl. Ac yn y blaen, dyna'n 6 cyfuniad yn ni. 3 ar gyfer yr un cyntaf, 2 ar gyfer yr ail, ac 1 ar gyfer yr ola, sy'n lluosi roi 6 dewis yn ni. Golygu'r hyn, mae cyfanswm y tîmau gwahanol yw cyfanswm y nifer y posibiliadau am ganlyniadau'r medalau wedi rannu gyda 6. Hynny yw 336 rhannu gyda 6 yw y cyfanswm y tîmau gwahanol o 3 ni'n gallu cael mas o'n 8 athletwr ni. Felly 336 rannu 6 yw 56. Felly ni'n gallu cael 56 tîm o 3 gwahanol, nid yr un enwau yn yr un tîm, ond gwahanol bobl allan o'n 8 athletwr ni. Trwy feddwl am o ble daw'r ife yma, gwelwn bod 8 lluosi 7 lluosi 6, rhannu 3 lluosi 2 lluosi 1 yn rhoi 56 i ni. Felly cyfuniadau a trynewidion yw permutations a factorial. Felly y gwahaniaeth rhwng cyfuniadau a trynewidion. Y gwahaniaeth rhwng y sefyllfa gyda'r medalau a'r sefyllfa gyda'r tîmoedd yw ar gyfer y medalau mae'r drefn o ddewis yn bwysig. Ond yn y sefyllfa yma rydym yn delio gyda trynewidion. Sef lle mae pwy sy'n sefyllfa yn bwysig. Felly permutations yw hwnna. Ar gyfer y sefyllfa gyda'r tîmoedd, nid yw'r drefn yn bwysig. Dim ond bod y 3 person gyda ni yn y tîm, dim ots ym mha drefn maen nhw'n dod. A hwnna yw cyfuniadau. Gallwch darganfod y rhain gan ddefnyddio'ch cyfrifiannell. Felly, y bwtwn uwchben ar yr class whiz
y bwtwn uwch ben y lluosi yn NPR ar gyfer permutations. Nifer o permutation ni'n gallu cael mas o rhwng o N y nifer ni'n gallu cael o'r R ni angen. Ond gyda'r combinations, y cyfuniadau, dyma'r bwtwn. Felly byddwch chi yn cael ei dynodi mewn sawl ffordd. Felly, ar gyfer NCR, nifer y combinations, y cyfuniadau ni'n gallu cael o N person setiau o R. Naill ai fel yna sy'n gallu cael ei dynodi ar y cyfrifiannell, neu NCR, nifer cyfuniadau N o N person, grwpiau o R, neu sy'n lot yn hawsach i ysgrifennu N dewis R. Mae N dych chi sawl ffordd sy'n gael o ddewis R. A mae'r 3 symbol yna yn golygu'r un peth. Felly gael y 336 ydyn ni, so 8 shift y 3 yna, shift yr lluosi, wedyn y 3, a ni'n cael 336. Ar gyfer yr cyfuniadau, 8 shift y rhannu, a wedyn 3 i roi 56. 8 nifer cyfuniadau, 8 o 3 person, ni'n cael 56 set. Factorial. Y symbol am hyn yw'r ebychnod. Felly, n ebychnod, neu n factorial, yw n, lluosid yr rif 1 yn llai, lluosid yr rif 1 yn llai, lluosid yr rif 1 yn llai, yr holl ffordd lawr, lluosid 3, lluosid 2, lluosid 1. Rifau cyfan. Felly, 6 factorial yw 6, lluosid 5, lluosid 4, lluosid 3, lluosid 2, lluosid 1, sy'n rhoi 720 i ni. A mae bwtwn ar hwnna hefyd, 6 shift X i'r pŵer minus 1. Yr un sydd gyda'r ebychnod, X ebychnod ar y top yw'r symbol ar gyfer, a chi moyn 6 factorial, felly chi'n cael 720 ar y cyfrifiannell. Cyfuniadau fel factorialau. Ar y cyfuniadau yma nawr. Gallwn ysgrifennu nifer o ffurf o ddewis trimoedd o 3 allan o 8 athletwr fel 8 dewis 3. Neu 8 a 3 mewn bracket, un fel y llall. Fel matrix, colofn 2. Gwelwyd y gallwn gyfrifen nifer o ffurf o wneud hyn 8 wrth 8 cyfuniad o 3 allan o 8 yw 8, lluosi 7, lluosi 6, fel welon ni'n yr sleid blaenorol, rannu dy 3, lluosi 2, lluosi 1. Ond, gallwn ni gyfleu hyn ar ffurf factorial, fel lluosi'r top a'r gwylod y 5, lluosi 4, lluosi 3, lluosi 2, lluosi 1, top a gwylod. Hwna'n rhoi i ni nawr 8 factorial ar y top, 3 factorial ar y gwylod, a lluosi gyda 5 factorial ar y gwylod, lle mae'r yna wedi canslo i roi beth oedd gyda ni gynnu. Lle dath y 5 na o? Wel, yr 8 tynnu'r 3. Felly, yn ffurfiol, mae n dewis r yn n factorial rannu dy r factorial o'r ddau na, a wedyn lluosi dy n minus r factorial ar y gwylod. Cofiwch ni'n llysgrifennu hwnna fel y symbol yma, n dewis r yw hwnna fod. Cyfuniadau a thriongl Pascal. Wel, beth yw hyn, chi'n gweud? Fod wedi enwi ar ôl Pascal, oedd yn gweithredu yn yr ail ar 15 ganrif, roedd mathemategwyr o India, Persia a China a llefydd eraill yn gwybod amdano canrifoedd ynghynt. Felly, mae triongl Pascal yn drefniant o rifau sy'n digwydd yn nhebygolrwydd ac ystadegau cyfniadoreg, combinatoric, yw hwnna, fathemateg o rifo ac yn algebra. Felly, ffordd symlaf i ddatblygu hyn yw i ddefnyddio reol pob rhif yn swm y ddau rhif uwch ben. Felly, os dechreuwn ni dy 1,
Ond os dim 2 rif dyn ni uwch ben, felly gosodwn ni 0 ar ddwy ochr 1. Fe chi ddim yn dod i'r rhain lawr fel arfer. Wedyn ado'r 2 rif uwch ben, ni'n cael 0, 1, rhoi 1, 0, 1 yn rhoi 1. Nawr ni'n gallu ado 1 a 1 yn rhoi 2, 0, 1 yn rhoi 1, 0, 1 yn rhoi 1. Felly 3 cyfuniad gyda ni am sgwar. Felly o dan y 2 a 1 ni'n rhoi 3, dan 2 ar 1 yna ni'n rhoi 3 ac yn y blaen. Mae'r 1 yn dod lawr yr ochr a wedyn ni'n ado rifau yn y canol. Felly y rhes nesaf bydd 1 ar y pen, 4, 6, 4 ac 1. Mae hyn yn rhoi gwerthoedd i ni am bob cyfuniad yn y pen draw os ni angen creu'r triongl yma am byth. Felly, ni'n gallu sgrifennu fel cyfuniadau. Felly 0, dewis 0, 1, dewis 0, 2, dewis 0, 3, dewis 0, 4, dewis 0. Swm y rifau uwch y ben, os defnyddiwn ni na'r un o'r triongl yma, felly mae 4 dewis 3. Yr un peth a swm y 2 uwch ben, sef 3 dewis 2 a 3 dewis 3. Hynny yw, os gwyd ni gosod popeth yn hermau 3, 3 plus 1, 3 plus 1 dewis 3, yn haflu 3 dewis 3 minus 1 plus 3 dewis 3. Dyna beth sydd oedd gyda ni yma. Felly, creu hwnna ar gyfer n, felly n plus 1 dewis r, yn haflu n dewis r minus 1, plus n dewis r. Wel, gallwn ddangos hyn gan ddefnyddio nodion ffactorial ar gyfer bob darn a'i trin fel gyda algebra. Ond, yn ddefnyddiol, mae'n ddull anffurfiol, i feddwl amdano. Os oes gennym n plus 1 athletwr i ddewis ohonynt, a ni angen timoedd o 3, gallwn ystyried Elian yn un o'r athletwyr. Mae Elian yn cael ei dewis, neu dyw e ddim yn cael ei ddewis. Os mae yn cael ei dewis, gallwn gael gweddill y tîm wrth dewis r minus 1 athletwr o'r n sy'n weddill. Hynny yw n dewis r minus 1. Os nad yw'n cael ei ddewis, dewisir y tîm wrth ddewis r athletwr o'r n sy'n weddill. Cofiwch n plus 1 oedd dyn ni ddechrau. Felly n dewis r. Felly dyna beth sydd gyda ni. Tîm o r allan o n plus 1 athletwr yw naill bod e'n cael ei ddewis n dewis r minus 1, neu bod e ddim yn cael ei ddewis plus n dewis r. Gan y gall Elian cael ei ddewis neu pido, rhaid i swm yr rhain fod y nifer o dimoedd posibl. Felly, dyna beth sydd gyda ni.